Аммаҕа Умат 223 диэн Илин эҥэр улуустарын коррекционнай оскуолаларын икки ардыларыгар байыаннай-патриотическай күрэх аан бастакытын тэрилиннэ. Күрэххэ Уус Алдантан, Тааттаттан, Амматтан аҕыс көрүҥҥэ оскуола-интернат үөрэнээччилэрэ хамаанда тэринэн тиийэн кыттыыны ыллылар. Умат байыаннай-патриотическай күрэх быйыл аан бастакытын Амма улууһун үөрэҕин салалтатын коррекционнай оскуолатын көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Күрэххэ Илин эҥэр коррекционнай оскуолаларыттан үс хамаанда кыттыыны ылла. Ити снежный пар син курдуктарга хатаан кыттыбаппыт. Ол иһин бу бэйэбитигэр Заречный Илин эҥэр оскуолаларыгар оҥорорго хайаатыбыт сананныбыт. Уопсайа түөрт оскуола кэлиэхтээх этэ. Ааппыт Умат диэн Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Амма уонна Таатта холбоон. Ол иһин Мэҥэ Хаҥаластарбыт хомойуох иһин хатаан кэлбэтилэр. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр быйыл патриотическай иитии сыла биллэриллэн, бу хайысхаҕа былааннаах үлэ барар эбит. Онон коррекционнай оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ байыаннай патриотическай тэрээһиннэри сыл устата тиһигин быспакка ыытар санаалаахтар. Интэриэс бөҕөтө, астыналлар аҕай, патриот диэн киһи кимин, тугун үөрэтэммит холобура билэллэр, төрөөбүт дойдуга тапталы өйдүүллэр, итинник мероприятиелары ыыттахпытына көхтөөх баайдык кытталлар. Оҕолор түөрт түһүмэххэ күөн көрүстүлэр. Ол курдук строевой хаамыыга, автоматы ыһыыга-хомуйууга, буулдьаны обоймаҕа угууга, военизированнай эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Стройгаттан син эр дьарыктаммыппыт. Бастакы сорохтор бастакылары хааппыттар, сорохтор хаампыппыт. Бүгүн эстафета им буолар. Эстафета противогаз иҥкэтэн сүүрэбит, ыһыллабыт иин курдук. Баҕаһа саҥа кэлбиппит. Саҥа көрдүү Биэс уол уонна биһи икки кыыс ыллыыбыт, хаамабыт. Түмүккэ элбэх очкону хомуйан бастакы миэстэҕэ Амматааҕы коррекционнай оскуола-интернат, иккис миэстэҕэ Таатта, үһүс миэстэҕэ Уус Алдан улуустарын оскуолалара тигистилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.